Полилингвалон системӕ Цӕгат Ирыстоны скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты парахат кӕны. Сывӕллӕттимӕ алы предметыл дӕр уыцы иу рӕстӕг кусынц иронау ӕмӕ уырыссагау. Системӕ сфидар кодтой ирон ӕвзаджы национ ӕмӕ культурон рӕзты сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Беслӕны ӕхсӕзӕм скъолайы дӕр ӕртӕ азы размӕ фӕзынд полилингвалон кълас. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд сывӕллӕтты къухы ӕмӕ цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Ӕртыккӕгӕм къласы райдыдта математикӕйы урок. Сабитӕ кусынц хынцинӕгтыл, ахуыр кӕнынц ӕфтауын, ӕппарын, дих кӕныныл. Уыимӕ алцыдӕр дзурынц иронау. Астмӕ куы бафтауын фондз, уӕд уыдзӕни 13. Къласы куыст цӕуы полилингвалон системӕмӕ гӕсгӕ. Алы предметы ӕрмӕг дӕр сывӕллӕттӕн ӕмбарын кӕнынц иронау. Математикӕ, алфамблайы дунейы нывгӕнынад, технологи, суанг ма музыкӕ дӕр. Фыццаг хатт цы терминтимӕ ӕмбӕлынц, уыдон сын ахуыргӕнӕг дӕтты иронау дӕр, уырыссагау дӕр. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ цӕуы ахӕм хуызы ахуыр ӕви нӕ, ӕмӕ цавӕр предмет фылдӕр уарзынц, уымӕй сӕ бафарстам. Мах алы уроктӕ дӕр иронау ахуыр кӕнӕм. Мамӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мамӕ иронау ахуыр кӕнын зын нӕу. Мӕнӕн фылдӕр цӕуы уроктӕ математикӕ. Удхӕмӕ математикӕйӕ фылдӕр кусӕм иронау. Мӕнӕн цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ахуыр кӕнын иронау. Къласы ис дыууын дыууӕ сабийы. Уыдонӕй 11 фыццаг къласы иронау нӕдӕр дзургӕ, нӕдӕр ӕмбаргӕ кодтой. Уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕг йӕ куысты зындзинӕдтимӕ дӕр ӕмбӕлыди. Ныр кӕд се ппӕт дзургӕ нӕ кӕнынц, уӕддӕр иронау ӕмбарынц. Кусынц сӕрмагонд чингуыты бындурыл. Сывӕллоны бон иронау йӕ хъуыдытӕ зӕгъын куы нӕ уа, уӕд ын бар ис уырыссагау дзуапп раттын. Уый рӕдыдыл нымад нӕу. Бирӕ терминтӕ ис математикӕйы, хынцинаг, сконд, хатгӕнӕг ӕмӕ афтӕ дарддӕртӕ, кӕцытӕ мӕхӕдӕг дӕр раст зӕгъгӕйӕ нӕ зыдтон, фӕлӕ сывӕллӕттимӕ иумӕ ахуыр къӕпхӕнтыл хизгӕйӕ ахуыр кӕнын. Сывӕллӕттӕн сӕ къухы бафтыд бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕртӕ азмӕ, сахуыр сты лӕмбынӕг куыстыл, сахуыр сты кӕрӕдзимӕ хъусынмӕ. Полилингвалон системӕ кусын райдыдта 2017 азы. Ныртӕккӕ республикӕйы районты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ис 16 къласы, рӕвдауӕндӕтты та 47 къорды. Системӕ кусын райдыдта ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы специалистты хъӕппӕрисӕй, стӕй нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады бардзырдмӕ гӕсгӕ. Бакуыстой сӕрмагонд чингуытыл, сарӕзтой сын методикон амындтытӕ, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕн ӕнцондӕр уа. Сӕйрагдӕр у уый, мӕ сывӕллӕттӕ сӕ алыварс иудадзыг дӕр хъусынц ирон ӕвзаг. Мадӕлон ӕвзаг ӕнцон, ӕнцон нӕу. Ӕмӕ йыл ай нӕуи йӕ дзурын сывӕллон нӕ райдайдзӕни, рӕвдауӕн донӕй ӕмӕ йӕ хӕдзарӕй уый куы нӕ хӕсса, уӕд. Ӕмӕ скъолайы дӕр, дарддӕр уыцы мадзӕлттӕ куы ӕххӕст кӕна, уӕд ӕнӕмӕнгӕй дзурдзӕн иронау, йӕ хъуыдытӕ ӕнцондӕрӕй дзурдзӕн иронау, уӕд иннӕтӕн дӕр ӕй амондзӕн, йӕ алыварс ма цы сывӕллӕттӕ уа, уыдонӕн дӕр. Уыдон ирон ӕвзагыл ӕрмӕст ахуырадон куыст нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма хъомыладон куыст дӕр. Системӕ сывӕллӕтты ахуырад ӕмӕ хъомыладыл хуыздӕрырдӕм кӕй фӕбӕрӕг, уый бӕлвырдӕй зӕгъынц ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕмӕ специалисттӕ дӕр. Цы райхалинаг фарстатӕ ма дзы ис, уыдоныл та ӕнӕмӕнг куыст цӕудзӕнис дарддӕр. Фидӕны та полилингвалон кълӕстӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты къордты нымӕц кӕндзӕн фылдӕр. Хуастауты Алинӕ, Гаппаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.